una ciutat catalana, qualsevol ciutat catalana d'aquí uns quants anys. Hi ha una parella al llit, tots dos estan dormint. Ella, però, es desperta sobresaltada, no pot tornar a reprendre el son. S'incorpora, encén el llum de la tauleta de nit, agafa un llibre i es disposa a llegir. Ell no triga ni 3 minuts a despertar-se. María, ¿pero qué haces? Son más de las 3 de la madrugada. Sí, lo sé, lo siento, pero es que me he despertado y no puedo conciliar el sueño. María, ¿otra vez? ¿La pesadilla de cada día? Sí, la pesadilla de cada día, ya lo sabes. María, esto no puede seguir así. Llevas demasiados días igual, venga, cuéntamela otra vez. No, no quiero contártela. Te la sabes de memoria, me vas a aborrecer a mí, a ella, a la pesadilla y a todo en conjunto. Venga, María, por favor. ¿De acuerdo? Pues es como siempre. Estoy en una casa. La casa es bonita, es agradable. Me siento confortable en ella. Es como si me protegiera, como si me abrazara. Estoy en una habitación de la casa y la habitación es de techos altos. Me encanta. Y todo a mi alrededor está lleno de muebles torneados, preciosos, que desprenden aromas y perfumes. Y en todos y cada uno de ellos hay pequeños cajoncitos. Unos cajoncitos que no me hace falta abrirlos, pero sé que contienen parte de mi historia, de mi esencia, parte de mí misma. Y estoy ahí tranquila frente a los ventanales. Y de repente, mirando la luz, escuchando los pájaros, siento como poco a poco el ambiente se va enturbiando y cae del techo, y entrando por las rendijas de las puertas y las ventanas va entrando un polvo que subrepticiamente, lentamente, todo lo va cubriendo y las cosas se vuelven todas iguales, homogéneas. Yo me quedo como parada, quiero marcharme de ese sitio y ante todo quiero sacar esos pedazos de historia de los cajoncitos, pero no puedo. Los muebles se atrancan y entonces el polvo se me mete por la nariz, por la boca, por las orejas y empiezo a ahogarme y quiero marcharme, pero se me han quedado los pies pegados al suelo y entonces me angustio tanto, de tal manera que ya lo sabes que me despierto porque me siento que me aniquilan, que no me dan pie a dejarme ser lo que era. Cada noche lo mismo, te lo he contado 1000 veces. María, me sabe mal, me siento un poco responsable, pero ¿qué dices? Si cuando tú llegaste ya estaba todo así. Anda, déjalo, vamos a dormir. Sabes que te quiero, ¿verdad? Sí, María, sé que me quieres, pero quiero que me lo digas como solo tú sabes decirlo. No, ya sabes que me da vergüenza y que ni siquiera recuerdo bien como lo decían mis abuelos. María, por favor, solo una vez. Dímelo como solo tú sabes decirlo. De acuerdo, pero solo una vez. T'estimo amb tot el meu cor, t'estimo amb tota la meva ànima.